Médam, mésyé, bonzour. Mi apèl Eva é zordi mi vé partaz èk zot mon rèv, alé dési la lune. Rèv-la, la pa rienk in lavantir èkstraordinèr, mé solman osi in lanvi moin néna alé voir kosa néna dèryèr. Dési la fas ni voi pa zamé. Voir si gingn viv laò, voir si la limièr lé pa tro for. Mi poz alor in késtion. I gingn viv laò ? I gingn bati in vi dési la lune ? Konstrui in méyèr domin pou demoun dési la tèr ? Fèrm lé zié. Alon voiyaz èk moin. Mazine azot in kou, zot lé debout, dési la lune. Zot la pou rogard la tèr la. Zot la pou rogard le levé de la tèr konm nou, ni gard le levé de solèy. Oté, lé gayar, lé manifik, on diré lé pa réèl. Anlèr dési la lune la, dan landroi la, lé in pé étranz, lé mistérié. Mi gingn lès mon mark akoz moin sa an parmi le promié. Konm Armstrong, lastronot, la poz le pié dési la lune la. La lune, èk son péizaz, konm la plèn dé sab, trankil, an parl pa. Sa mon nouvo landroi pou viv, pou zoué. Mon rèv, sé alé dési la lune. Akoz dési la lune, néna ankor in takon mistèr pou moin dékouvèr. Si mi sava laba, riskab moin va gingn trouv la klé, le bon sekré de nout satelit natirèl. Konmsa, moin va bien konprann, mié konprann nout planèt la Tèr, mé osi linivèr. Albert Einstein té i di, le pli zoli santiman nou gingn éprouvé, sé trouv le sans, le mistèr. Sa la sours la sians, mé osi lar. Mi vé rann fou tout le bann siantifik, tout demoun ke la éséy dékouvèr sak néna dèryèr la lune, tout le bann sekré ke moin, Eva, la réisi dékouvèr. Mé solman, dé sèrtin va di ke pou alé dési la lune, va fé dépans in ta larzan. Pou zot, zot la zamé alé, mé zot va di, oté, landroi la, la pa bon ditou. I gingn pa viv laò. Pétèt nora bébèt laò sa trap aou. Mé solman, demoun néna la foi. La fors azot mèm la mark listoir. Zistoman, mon rèv sé alé dési la lune. Mi vé moin osi mark listoir èk in gran L. Si amoin, Eva, mi gingn alé laò, moin va gingn anmenn la frontièr la tèr in pé pli loin ankor. Moin va ékri in nouvo paz dan le liv listoir la tèr, in zistoir kouraz èk volonté. Épi la, amoin le promié kréol pou alé dési la lune. Neil Armstrong la di, in ti pa pou demoun, mé solman in gran pa pou limanité, in gran pa pou nou kréol é fanm rényonèz. Mi sa rann fièr mon péi, é La Rényon sra anlèr, son drapo va réyoné dan sièl étoilé la lune. Demoun zot i koné, néna touzour lé la pou kozé. Va di amoin néna in bonpé danzé, riskab ou gingn bann radiasion, ou sinon, sa in météorit i pé tonm dési ou. Mé solman, amoin, Eva, mi di dan la vi, néna touzour in léprèv. Erèzman nout kouraz lé la, pou sa mèm pétèt nou gingn trap nout rèv. Alé dési la lune, zot la vi, sa mon rèv. Pétèt la lune lé kav rouv baro pou in nouvo landroi pou viv, pou demoun dési la tèr. Zot la vi pa koman léta nout tèr la pou kas an morso ? Réshofman klimatik, siklone, tranbleman de tèr. Alé dési la lune, nou gingn mazine in domin ousa limanité va gingn alé pli loin ankor. Nou va gingn fé nésans bann baz linèr, bann vil, mazine in nouvo dimansion dan nout légzistans, nout vi. Mé solman, lé vré, alé viv dési la lune, i anmenn amoin dési in shomin moin tousèl, dési in vi moin tousèl. I fo osi mi adapt amoin. Kit tout sak moin néna dési la tèr, dan mon shanm. Néna internet laò, néna rézo, néna manzé, sa nou koné pa. Mé konm mi di, si alé mèm mon rèv, moin va fé. Moin lé kav blag tout pou alé rankont mon rèv. Médam, mésyé, ala mon rèv, alé dési la lune, pou èksplor son bann mistèr, pou éséy voir si i gingn viv laò. Tousala i anmenn amoin poz bann késtion dési mon lanvi konèt, mon kapasité ni about mon lanvi, le bann défi. Mi koné le rèv la, i va anmenn amoin sirmont in takon défi. Mé solman zot i voi, le rèv la, i anmenn dési in shomin, in shomin galizé, ousa mi doi alé pli loin ankor dan mon bann réfléksion pou mon péi la tèr. In dèrnié mo, madam, mésyé, kontinié révé. Kontinié kroir ke demoun i di sa la pa in rèv. Akoz sa in rèv, sa in zar lor, in sours bonèr. Mèrsi zot tout. trouvé. Alé, alé aou, mé si ou rod lamour, rès la, kar ou koné si sé pa ou. Mi rèv pa, si lé pa ansanm ou, sa ne m'intéresse pas. Bébé, si ou té vé alé, alé aou, mé si ou rod lamour, rès la, kar ou koné si sé pa ou. Mi rèv pa, si lé pa ansanm ou, sa ne m'intéresse pas. Bébé, si ou té vé alé, si ou té vé alé, si ou té vé alé, bébé, si ou té vé alé.